Mea roa e haʻamāuruuru mai te mau mauhaʻa a te ʻoire, tei tae mai nō te tātararaʻa i teie mau tumu rāʻau, tē tāfifi nei atu te mau ʻāroa, ʻia nehenehe te pape ʻia tahe maitaʻi, e ʻia aha te huiraʻatira ʻia vai roto i te pape, ā. Terā mai te ua pūai tuhaʻa pae mata, te pae hitiʻa o te rā o te fenua Tahiti nei, faʻaruru atoʻa teie tuhaʻa nō Faʻaone, ʻaita e faʻaruʻeraʻa pape pāpū i reira, te auraʻa ʻia tāmau te ua, e hōpuna ia te pape i roto i te mau ʻāroa o teie vaʻa mataʻeinaʻa. Tā tātou atoʻa tūʻaro i te ʻehehene mai te 16 e tae atu i te 20 nō te ʻāvaʻe Tetepa, 200 rahi o rātou e ʻāmui ai i roto i teie nei faʻanahoraʻa o te heiva tūʻaro Pirimato, nō te 3 o te taime i te hepetoma nei, faʻatomorahia te mau tauihaʻa i niʻa iā Tahiti Nui, tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie nei pō, Haitapu Maʻi, peretiteni o teie nei tāʻatiraʻa Makatea Escalade. Te tūʻaro atoʻa, te hituraʻa atoʻa teie o te taime o te hoeraʻa Air Tahiti vaʻa, nō te tuhaʻa piriʻa Air Tahiti au tei mau mai te tiʻaraʻa mātāmua, OPTB, OPTA i te tiʻaraʻa piti e te toru, 1 mirioni tiʻahapa, te faufaʻa o te roaʻa mai i teie pupu. Nā poro e hā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haere roa tātou i Taiʻarapu hitiʻa o te rā, te tuhaʻa hoeraʻa vaʻa mataʻeinaʻa nō Faʻaone, tē faʻaruru maitaʻi i te ua i teie ʻāhiata nei, ʻia hua atoʻa i teie nei faʻaararaʻa ʻū puatou, nō te ua pūai i niʻa i te tino o tō tātou nei fenua, e roto atoʻa i te mau manaʻo, e teie nei tumu parau tā tātou e hiʻo mai, manaʻonaʻoraʻa mai roto mai teie nei huiraʻatira, teie e vāhi e ʻerehia ra e rātou, mau faʻaruʻeraʻa pape, ʻia tae hoʻi i te taime e pūai ai te ua. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa, te mau hōhoʻa tāvirihia mai te pae poʻipoʻi nei, Davidson Bennett. Tei Faʻaone nei tātou mai Papeʻivi tae atu i ʻŌtuʻaʻōfaʻi. ʻUa riro roa te parau mua i te hora pape. Mai te hora 6 i te pae poʻipoʻi i te mono tāvana e te tāvana tuhaʻa nō Faʻaone, i roto i te mau nohoraʻa e fārerei i te nūnaʻa. Faufaʻa roa te taime, nō te haere i roto i te mau ʻāroa, tātaratara te mau tumu rāʻau, ʻia nehenehe te pape ʻia tahe maitaʻi. Tē vai ra hoʻi te tahi mau fare i tomohia, teie nei Monirē, e tāʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tono ia te tahi mau taʻata nō te haere e tomo i tō ʻutuāfare, ā. Tē vai ra hoʻi te tahi mau taʻata ʻua niuniu mai, ʻua parau mātou ia rātou, ʻa pata tō hōhoʻa, e tere atu te mūtoʻi nō te hiʻo e aha te mau mea nehenehe e tāpaʻopaʻo, nō te tautururaʻa ia ia rātou, ā. I niʻa i te purōmu, i roto i te ʻāua fare, e pape, e i ʻŌtuʻaʻōfaʻi nei, ʻia tāmau te ua, teie ia te hōhoʻa, te piʻiraʻa ia te feiā e noho nei i ʻō nei. Depuis 2004 jusqu'à aujourd'hui, rien n'a été fait. Mai te matahiti 2004 e tae mai ai i teie mahana, ʻaita hoʻi e tauiraʻa i teie vāhi. Tāʻu ia e piʻi nei i te faʻatereraʻa fenua e hiʻo mai mātou. E ʻere i te mea au e ora i ʻō nei. E teie aʻe te hōhoʻa ia ua, e ʻia tāmau te ua, ʻa haere mai ʻa hiʻo. Te ua pūai i Tahiti ʻo Moʻorea. Nō ananahi, i au i te pū hiʻopoʻaraʻa reva, e rauʻai mai. Terā vaiiho tātou ia Taiʻarapu hitiʻa o te rā, haere mai tātou i Motuʻuta i te roaraʻa o teie ʻāvaʻe Tetepa, i te mau mahana māʻa atoʻa e fāriʻi te mau rave ʻohipa o fenua mai tā ʻoutou ia mau tauihaʻa mātini, te roro uira, te punu pēni pau, haere roa i niʻa i te putu uira i te vai atu ra, i te hepetoma i maʻiri tātou, te mahana māʻa i maʻiri aʻe nei, 3 tane i ʻohihia, i teie pae poʻipoʻi nei, hau riʻi i te 11 tane. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Des écrans d'ordinateur, des portables. Très bien. 3 hora noa, mea ʻāpapa te pereʻoʻo i te tomoraʻa o te taiete i Motuʻuta nei, ʻāreʻa i roto mai. Mau mātini puaʻahu, ʻāfata teata, te roro uira haere noa i niʻa i te mau punu pēni pau, teie ia e hurihia nei, e teie feiā, nō te mau ʻoire ia o Tahiti nei. ʻA punu pēni tahito, e tinu pāpā. Te faʻanahoraʻa, e aha te huru te faʻanahoraʻa? ʻAita, e pō maitaʻi roa teie, mātou nō mātou i Moʻorea, e nei ʻaita paʻi terā. ʻIa ʻī te mau ʻāfata ʻaore rā te pūtē, i ʻō nei te faitoraʻa, faʻataʻa, e faʻarevahia atu ai i Niu Terani. Tē tā mātou haere mai nei, hōʻē noa mahana i roto i te ʻāvaʻe. ʻA teie nei ʻāvaʻe, mai tā ʻēri, ʻua rave roa hia te ʻāvaʻe Tetepa nō teie nei faʻanahoraʻa. Te taui ra, tē vai noa ra te tahi mau taʻata, tē ʻore, ʻaita e faʻaara faʻahou, ʻaita e faʻaarahia ra, nō te mea e haere nei mai rātou, tē ani noa ra rātou. E tō mātou hiʻoraʻa, mea maitaʻi roa. Taʻa ʻē noa atu i te mahana toru avatea, te 21 e te 28 nō Tetepa i te pae poʻipoʻi. Fāriʻi mai te mau rave ʻohipa. i tā ʻoutou mau tauihaʻa faʻaruʻe. Terā mai hoʻi mai roto atu i tā tātou mau parau ʻāpī i teie hehene monirē nei e tupu ai teie nei heiva tūʻaro piri mato i Makatea i teie matahiti nei, 152 i ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o rātou e ʻāmui atu. I teie hepetoma nei te faʻatomorahia te mau tauihaʻa i niʻa iā Tahiti Nui, e piti mahana te maoro, i teie pae poʻipoʻi nei, tumu parau faʻaineinehia mai e Manumanu Tahi, e ʻo Thomas Chabrol. Hora 9 tiʻa i Motu Uta tō Haitapu maʻi tiʻaraʻa mai nō te fāriʻiraʻa i te mau māʻona e reva atu i Makatea. I roto i teie heiva tūʻaro piri mato, ʻua faʻatomohia te pahī Tahiti Nui e te mau tauihaʻa hururau, pereʻoʻo ānei, tauihaʻa nō te paʻiuma i niʻa i te mato, i tōna reo, teie te toruraʻa o te taurua, e ʻua ineine hope roa te pupu. Parau mau roa te reira, e rāveʻa pāpū roa te reira nō te faʻaʻiteraʻa i te mana o te fenua o Makatea, te parau ra ia o terā mau mato, o terā piri mato. E tē ʻoaʻoa nei mātou teie mahana, e hinaʻaro nei ʻoe e rave te ʻohipa haʻapaʻo mato, i ʻō nō Makatea nei ʻoe e rave terā ʻohipa. Parau pāpū roa te reira, manaʻo nei vau, e haere ātea mātou i roto terā ʻohipa. ʻAita te pahī i faʻaruʻe atu ra iā Tahiti, ʻua ineine ʻē na vetahi mau māʻona. Tā rātou e tīaʻi ra te faʻarevaraʻa e ʻia tāpae rātou i Makatea. I rotopū ia rātou mau pāruru nō te hiʻopoʻa i te tupu maitaʻiraʻa o teie nei taurua. C'est un vrai plaisir, c'est un ʻAita e nehenehe e parau hope te au, e ʻite roa ʻoe i niʻa iā Haitapu, faʻahiahia ʻōna i te ʻohipa paʻuma mato, hau roa atu, tē ʻōpere ra ʻoia i teie ʻite i roto i te feiā ʻāpī. Qui transmet, qu'il essaye de transmettre à toute la population, quoi. Voilà, bon, alors nous, on Nā niʻa i tōʻu nei tiʻaraʻa pāruru moana, tītauhia ʻia vai ara i mua i te rauraʻa o te mau fifi, ʻo tei riro i te tupu. Tae i te tahi mau taime, e paʻuma iho ā mātou i niʻa i te mato. Mais on va essayer de grimper un peu quand même aussi, ouais. I teie raʻi hoa pō tāpati i haerehia atu nei, e faʻaruʻe mai te pahī nō te tāpapa atu iā Makatea. Tataʻuraʻa piri mato tei tārenahia i teie monirē, 16 nō teie ʻāvaʻe tētepa, e haere roa atu i te mahana pae 20 i muri nei. Mai nō te tumu parau tā tātou e manihini i teie nei hehē tapu, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai. E aha te huru? ʻAe, maitaʻi roa, maitaʻi roa. E ʻere te faʻanahoraʻa mātāmua nā ʻoe, te toruraʻa te taime ʻoe i te faʻanahoraʻa i te tāpura ʻohipa. ʻUa ʻite ʻoe i te tahi ʻanaʻanatae rahi o tō tāua nūnaʻa, e haere i Makatea, haere i niʻa iho i te mau piri mato. E, tē ʻite ra vau e te matahiti taʻatoʻa pauroa te mau taʻata e haere mai e fāfā mai te māfatu o te fenua. E nō te parau ra o te fārereiraʻa, e nō te haʻapaʻoraʻa mato, toru ra o te taime teie nei mātou te faʻaineine ra. Tē haʻapāpū ra mātou te parau o Makatea i roto i terā faʻanahoraʻa. E roto hoʻi ra te parau o te haʻapaʻoraʻa mato i niʻa i Pōrīnetia nei. 200 rahiraʻa, nā ʻō nō tāua i te parau 200 rahiraʻa i teie matahiti nei. Nō hea mai te mau taʻata, e ʻere nō Tahiti nei? ʻUa haʻafaufaʻa ʻoe i te mau motu, rāpae atu iā Tahiti? E, nō Pōrīnetia, nō Tohoa, nō Raʻiātea, Bora Bora, Moʻorea, haere mai atoʻa i tō te pae o Taravao mā, e pauroa tō Tahiti. E tā mātou fā nō te faʻaʻanaʻanatae ra e tō tātou nūnaʻa nō te haere mai fārerei iā mātou i Makatea nei. E, teie nei te matahiti, e aha te faʻanahoraʻa ʻāpī tā ʻoe e faʻaō mai? E te vera te parau tūʻaro māʻohi, e haere mai hōʻē tāʻatiraʻa nō Raʻiroa e nō ʻāpeʻe rā mai iā mātou i roto i terā faʻanahoraʻa. E te vera te parau vaʻa tāʻie, e haere mai ra ʻo tāʻu hoa ia ʻo Teiva Véronique, nō te haere mai nei iā Makatea e, nō te tauiri paʻi te matahiti e rave tā mātou mau manihini, e ʻāfaʻi nā niʻa moana, i mua i te mau mato o Makatea. Matahiti maʻiri aʻe nei, 200, te matahiti 200. Terā feiā i te matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua hoʻi faʻahou i te matahiti nei? ʻAe, tē vai ra mau matahiti tei haere mai, tā matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua haere mai faʻahou rātou te matahiti. E mea rahi rā e mea taʻata ʻāpī ia, e tei faʻaroʻoroʻo te parau o Makatea, e haʻatupu ra mātou terā fārereiraʻa, e ʻāpeʻe mātou, ʻāpeʻe mai rātou iā mātou roto te hepetoma haere mai nei. Terā paʻi roaraʻa o terā hepetoma, i te pae o te huiraʻatira e pārahi ra i Makatea, maʻa faufaʻa moni terā e ō mai ra i roto i te ʻāfata? E tei roto tō terā te mau fā o te fārereiraʻa, e ʻia maitaʻi tō nūnaʻa o Makatea roto te faʻanahoraʻa, ʻia ʻāpeʻe atoʻa mai rātou terā mau vāhi nehenehe rātou e ʻāpeʻe mai, e parau mau ra, tāʻu manaʻo mea maitaʻi ʻoia nō terā hepetoma, nō te huiraʻatira nō Makatea. ʻAita e taʻata nō te ara, mau ʻaito nō te ara i teie matahiti, tā ʻoe e tītau? I teie matahiti, ʻaita roa atu. ʻAita roa atu, e tītau mātou e piʻi mai iā rātou nō te haere mai. E tē manaʻo ra mātou e hinaʻaro ra rātou e haere mai. e piʻi mai hoʻi rātou ia mātou nō te faʻahaere mai ia rātou i ʻō nei. Tāpō ʻere, terā te faʻanahoraʻa mātāmua, e toru matahiti mai tāʻu i parau atu nei nā ʻō nei. ʻUa ʻitehia te parau makatea nā te ao nei, ʻeiaha noa i tō tāua fenua? E, nehenehe vau parau, e, tē ʻite ra e te planeta tāʻatoʻa, te parau makatea roto terā faʻanahoraʻa Pirimato. E roto terā faʻanahoraʻa parauhia nō tōna faufaʻa, e terā ia repo ʻuoʻuo, terā e 60 matahiti e te heruraʻa o terā fenua, e 60 matahiti tei vai iho i terā fenua e nā te ara, e te mahana, e ono matahiti teie nei mātou tāmata noa ra e nō tū tōna roʻo i mua, e manaʻo nei vau tē rave maitaʻi ra mātou te ʻohipa. E, teie nei tē ʻite mai ra tāua i terā mau hōhoʻa, terā mau tauihaʻa i vai noa na. Teie nei tē vai ra te uru rāʻau, ʻua uru rāʻauhia, ʻua hoʻi mai te nātura mai te mātāmua. E, parau mau, parau nātura niʻa makatea, mea pūai roa terā parau, mea pūai, tei roto terā tōna mana tāʻatoʻa. E, hau tā tāua nei taua rā parau hope atu ai, te hope atu ra tā tāua faʻanahoraʻa, e poroʻi hopeʻa tō tāua nūnaʻa, terā mau manihini haere atu ra ia ʻoutou. Te reira, ʻaita poroʻi hopeʻa, te manaʻo ra vau te huiraʻatira, tē tīaʻi mai ra ia mātou e te monirē haere mai. E faʻaineine maitaʻi, faʻaineine maitaʻi, e nō terā pae o te mau tūʻaro e ravehia, e ʻua ineine mātou. E terā noa, e haʻamāuruuru atu vau pauroa te mau taʻata tei ʻāpeʻe mai ia mātou, nō te tuʻuraʻa te fārereiraʻa i mua. E Tapu, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai, ʻaita atu e poroʻi, faʻaitoito i roto i terā tāpura ʻohipa e tīaʻi mai ra ia ʻoe. ʻOti roa, māuruuru. ʻUa ʻite ra vau, mai itoito hoʻi tāua, māuruuru te fārereiraʻa. Terā, hiʻo mai tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro hoa here mā, haere tātou i Farāni, te parau ʻāpī mātāmua roa nā tātou, teie ia faʻaʻiteraʻa i tō tātou mau ʻaito, nō te heiva tūʻaro nui o tei tupu ra i Pari, Tafapari atoʻa i Fāriʻi, mai ia Kauli Vaast nō te pae o te hōrue, Teddy Riner ānei nō te tuhaʻa o te tapito, Antoine Dupont i te pae o te faʻahororaʻa pōpō, e tae noa atu ia Léon Marchand nō te tuhaʻa o te ʻau, ʻo e mau faʻafetiʻaraʻa teie tā tātou i ʻite mai ra mai roto mai te peretiteni Hau Repopirita ia rātou, fetiʻa hanahana, a te hau Farāni 70,000 taʻata, tei ʻāmui atu i roto i teie nei ʻōroʻa o tei tupu atu i teie mahana nei te tahua Arc de Triomphe. Pārahi noa tātou i Farāni, te tahi atu mau parau ʻāpī nā tātou, tō tātou ia purotu, Vaimalama Chaves, ʻo tei ʻāmui atoʻa atu nei i roto i teie nei tataʻuraʻa purotu Bikini Fitness, tiʻaraʻa piti e te tiʻaraʻa pae tei roaʻa mai iāna, i roto hoʻi i teie nei tataʻuraʻa e piti, tataʻuraʻa o tei faʻanahohia, ravehia i te ʻāvaʻe tāna hoʻi e faʻaineine na i te pae o te haʻaponaponaraʻa i te tino, haʻapaʻo atoʻa ra i te māʻa, e te faʻarahiraʻa i te parau o te tūʻaro. Tā tātou atoʻa ʻāpī tūʻaro hoʻi mai tātou i te fenua nei, 50 tiʻahapa rahiraʻa mau pupu hoe tei ʻāmui atu i roto i teie nei hoeraʻa, faʻanahohia e Team Air Tahiti Vaʻa i teie pāpaʻi nei Punaʻauia, fārereiraʻa mai Vairaʻi, e te roto hoʻi i te mau ʻānaʻiraʻa hopeʻa, te parau hoʻi o Air Tahiti, te ʻaito i teie matahiti nei, terā mai te mau haʻapāpūraʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i teie pāpaʻi nei, e Désiré Teivaʻo. 27 kirometera teie hoeraʻa nā te mau piriʻa. Vairaʻi, Papeʻete, Vairaʻi. 22 rahiraʻa pupu e mau pupu pūai. Shell, te Fare Rata, noa atu te ua, te miti ra, mea mania ia. 2 hora i muri mai, ʻāpaparaʻa o teie hoeraʻa. Air Tahiti, Team OPT B ʻo Team OPT A. E ʻoaʻoa atoʻa e fārerei au parau hoa, e. Nō hea mai noa ra rātou nā te fenua Marite, e. E teie pūtiʻaraʻa nō tā tātou e peretiteni, e, tei Marite, e. Nō ʻoe, e terā président, e haʻamāuruuru e parau feiā hoe, e. E teie nei tāmau noa e parau faʻaineineraʻa nō terā e tūʻaro hopeʻa ʻo Hawaiki Nui, e. Terā e tā mātou fā hopeʻa, e, te matahiti. Hōʻē tuhaʻa o te moni tei roaʻa mai. Tauturu ai te peretiteni o te pupu hoe Aldo Maʻueau i te fare maʻi i Marite. Te vaʻa, teie atoʻa ia hoeraʻa Hawaiki Nui Vaʻa Solo, ʻua haʻamata i te mahana 3, 16 nō tetepa. Terā mai nō te tuhaʻa o te veʻa i roto atoʻa i tā tātou nei ʻapi tūʻaro teie taʻahiraʻa Tahiti Nui nō te pereʻoʻo taʻataʻahi tuhaʻa mātāmua mauhia e te pupu nō Pōpara, 28 kirometera te taʻahiraʻa mai Tiʻarei e tae atu i Hitiʻa i te kirometera 39, taʻahiraʻa tāvāti teie a te mau pupu, ʻāreʻa nō te tuhaʻa hōʻē taʻata, teie mai te mau ʻāpaparaʻa Erwan Beignet, Victor Boal, Heiariʻi Manutahi te tiʻaraʻa toru, ananahi taʻahiraʻa Punaʻauia Vairaʻo i niʻa i te hōʻē ātearaʻa, 116 kirometera. Terā mai hoʻi mā, tā tātou atoʻa veʻa Tahiti, hiʻo atoʻa mai tātou i te faufaʻa moana, te pārururaʻa hoʻi i te mau tohorā e te mau ʻauʻa, hau roa atu te faʻaturaraʻa i te mau iʻa, taime hoʻi rā rātou e ō atu ai i roto i te taime faʻaearaʻa, Tautoʻoraʻa rarahi teie mai roto mai i te tāʻatiraʻa Matatohora, haʻapāpūraʻa hau roa atu Heimanumanu Tahi e ʻo Laure Philibert. Pauroa te mau matahiti, ʻia tāpeʻa nei te mau tohorā i Punaʻauia, e nehenehe mātou i te mau taʻata faʻatura ʻore. ʻIa noa atu te parau faʻaaraara, e faʻatura ʻore. Te tumu ia te tāʻatiraʻa Matatohora e haʻapūai ai i tāna mau haʻamāramaramaraʻa, te fā ʻia vaihohia te mau ʻanimara, e ʻia haere mai e faʻafaʻaea i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana, nā roto i te hau. Te auraʻa tītauhia e faʻatura i te mau faʻaheporaʻa. ʻIa haere mai nei rātou i roto i te tai roto, ʻia haere mai rātou taʻoto, e tei rātou haere mai nā ʻō nei tāmaʻa. Mai te peu e haere ʻoe, haʻatāpiri ʻoe i te tohorā. E haere faʻahou rātou rāpae. Te vāhi faʻahiahia i teie mahana, tē rahi noa atu ra te taʻata e ʻapo ra i te mau haʻamāramaramaraʻa, i niʻa i te parau nō te pārururaʻa i teie mau ʻanimara. J'ai envie de dire automatiquement des personnes qui ont envie de bien. Te mau taʻata e haere mai ra e fārerei mātou, taʻata ia e hinaʻaro ra i te tauturu, ʻua pāpū ia rātou mea ʻōpanihia, i te haʻafātata i te mau tohorā. ʻOia mau, mea rahi roa te taʻata e ʻāpeʻe ra ia mātou, tā mātou ʻaroraʻa, nā roto i te faʻatura. À l'observation dans le respect. ʻUa ʻite rātou, e tē vai ra atoʻa te mau taʻata, e ʻite rātou i te ʻēnā. E te hoʻi rāveʻa. Nā hea atu paʻi tātou e nehenehe haere moʻa mai te reira, i te peu e ʻite rātou faʻatura. Nā hea, e tū e te. Nō rātou tei tāpapa atu i te pae tahatai, e ʻere ia i te ʻoaʻoa nei, inaha taʻa noa atu te parau o te tohorā, tē vai atoʻa te mau ʻōuʻa, tītau-atoʻa-hia e faʻatura i teie mau ʻanimara. On nous a expliqué que c'était des phases pour eux de sommeil, de repos, à demi, puisqu'il faut qu'ils ʻUa faʻaarahia mai mātou tei roto te mau ʻanimara i te taime faʻafaʻaearaʻa te taʻoto ra, parauhia mai ʻeiaha e haʻuti i te vāhi faʻahiahia, ʻua ʻite mātou i te mau ʻōuʻa i te haʻuti ra e mea maitaʻi roa nō te mau tamariʻi. Donc, ils sont super contents d'avoir vu ça, quoi. Te tautoʻoraʻa a te tāʻatiraʻa te Matatohora, haʻamau te tahi pupu taʻata nō te pāruru i teie mau ʻanimara. Inaha e ʻere rātou i te mea pinepine e fano mai i tō tātou mau ʻōtiʻa moana. Tē ʻōpua atoʻa ra te tāʻatiraʻa e teretere nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te ʻōpereraʻa i teie faufaʻa i roto i te mau tamariʻi. Terā, haere atoʻa tātou i Aotearoa, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai i te reira ʻo Christophe Prunin, i te oraraʻa, ʻua ʻitehia ʻoia i roto i te ʻohipa haʻuti teata taʻata ora, te rautiraʻa te taʻata faʻaʻanaʻanatae, faʻaʻārearea atoʻa teie, ʻua tataʻu i roto i te tahi faʻanahoraʻa faʻatūʻati hua i niʻa i tōna ʻaravihi, tā Heimanumanu Tahi e faʻataʻa atoʻa mai ia tātou. World of Rebel Art Show. Te hōʻē ia tataʻuraʻa e tupu ra i te fenua Aotearoa. E taʻurua tei faʻataʻahia nō te faʻaʻiteraʻa i te haraviti o te mau ʻahu hururau nō teie tau. Te vāhi faʻahiahia ʻua tāpeʻa-roa-hia mai ʻo Christopher Prenat. Taureʻareʻa tei paʻari i te fenua nei, ʻaravihi i niʻa i te mau haʻutiraʻa teata taʻata ora, pāpū atoʻa i niʻa i te rautiraʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa. I tōna reo, e pārahiraʻa tōna i roto i teie nei tataʻuraʻa. J'ai fait beaucoup de scènes à Tahiti. Parau mau e rave rahi mau haʻutiraʻa teata taʻata ora ʻo tāʻu i ora mai i Tahiti. Nō teie rā faʻanahoraʻa, ʻaita vau e huna atu, tē tano maitaʻi ra teie nei taʻurua i niʻa i tōʻu nei mau ʻite. Te parau ānei o te hōʻē haʻuti e te hāmaniraʻa i te mau ʻahu. Le défilé, le spectacle. E ʻere ā tahi nei ʻoia ʻa haere mai ai i te fenua Aotearoa, e rave rahi matahiti tōna ʻohipa noa raʻa i reira, ei hiʻoraʻa te haʻutiraʻa teata taʻata ora. Maintenant, ça fait depuis le mois d'avril. ʻA vaʻe mai ra vau i te faʻaearaʻa i reira nā roto i te tārahuraʻa i te hōʻē piha. Tē parau mai ra ʻoe mai te mea ʻua fāriu vau i niʻa i te parau o te ʻahu. Haʻapāpū atu nei au ʻaita. Te tumu, ʻua hinaʻaro vau e haʻapaʻari nā mua roa iāʻu. I muri mai rā i teie nei tataʻuraʻa, tē manaʻo ra ʻo Christopher i te haʻapaʻariraʻa iāna i roto i te tuhaʻa o te haʻutiraʻa teata taʻata ora. Terā mai hoʻi mā, nō tā tātou mau parau riʻi ʻāpī, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana maʻa nei, roto maʻa te miti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, i niʻa i teie nei ʻāruʻi Toʻata Night, DJ Azok, tāvirihia mai Go Media, tātou e taʻa ʻē atu ai poroʻi, maitaʻi ia tātou, pārahi ana ra. Allez, tout le monde la connaît, tout le monde la connaît. Azog. Og.